Bienvenidos a un nuevo desafío automovilístico. Hoy vamos a poner a prueba tu oído y tu conocimiento sobre motores de coches. ¿Crees que puedes identificar un coche solo por el sonido de su motor? Ey, es un bobo, hay que ver. Porque el escape, la moflería, cambia mucho el sonido de un carro. Si un carro modificado no va a sonar igual que a uno de fábrica. Escucha con atención y deja tu respuesta. Déjame ponerme hasta los audífonos, espérate, para que no haya cotorra. Lo voy a escuchar esto con los audífonos a detalle. Suena como un Corvette, en verdad. Ah, no. Un Mustang, un Mustang. Te voy a dar tres un Mustang, opciones un Mustang, y un Mustang. para que elijas la respuesta correcta. Un Mustang, un Mustang. Mustang, Mustang. Pablo. No, el Corvette, el hueso, mucho, mucho adivinaron, loco. El huesazo. Me guayé. Por ese carro de V8, creo. Por eso suena parecido. Guau. Yo dije un Corvette al principio, pero después lo cambié para Mustang. Porque escuché el acelerón y me sonó a un V8. Y por eso me confié. Bastante fácil, ¿no? Un Corvette. Vayamos con el segundo ahora. Prestad mucha atención. ¿Y qué es lo que es esto? Eso ni suena. Es un 4 cilindros, Joder, esa salida ha sido realmente espectacular. Parece un Civic. Parece un Civic. El hueso. Pero no, por eso no tiene fuerza para hacer ninguno de esos. El Gallardo no es. El 720, el F40 no lo tengo tan en mente el sonido, pero el 720 es posible. El 720 no suena tanto porque un V8 turbo. No, eso no es un sonido de un 720. Joder, esa salida ha sido realmente espectacular. Tiene que ser el F40. Son los tres participantes. Quiten el modo de mote, quiten el modo de mote. Quiten el modo de mote porque mandan tantas marcas que es difícil de que uno hice por una sola. Yo creo que el F40. Sí, F40, efectivamente. Os dejo la revelación. Efectivamente. Es que venía en baja, por eso yo pensaba que era un Civic, un 4 cilindros. Estamos bien, gracias a Dios, porque estamos vivos, bro. El huesazo es un driver, oíste, el que va ahí. Sigo pensando que os lo he puesto muy fácil. Ya me jodería que no hayáis identificado al F40. Ahora subimos el nivel de dificultad. Ay. Atentos. Maestro, hoy hay que recuperar el Dije que subí en el nivel de dificultad. Nada más con ese prendido yo sé que es un GTR. Yo escucho ese sonido casi todos los días cuando prendo el mío. Tú estás loco, ese carro prende único y ronca único. ¿Qué pasó con Califo? Califo, mira el video que voy a subir mañana. Veamos los tres afortunados para este puesto. R35, manito. R35, obligado. Y si no, se está equivocando el del video. Velo ahí. Tú estás loco, brother. Nada más cuando prendió, ya yo me di cuenta ahí, miren ahí. Ignorado. Así mimito prende mi carro, loco. Así mimito. Está loco, ese es mi carro, brother. Está loco, bro. Javi, puedes mandar un saludo. Ya os había avisado de que íbamos a un saludito para Michael. Y esto cada vez se pondrá más vamos a escuchar, complicado. vamos a escuchar este. Así que atentos. Es un rotativo. También suena como un motor americano supercargado, o un rotativo o un motor americano supercargado. Vamos a ver cuáles son las opciones de carro. No. Es un RX7. Es un RX7. Joder. Retiro lo dicho antes. Esto sí ha sido una salida top espectacular. Veamos quién son los tres sinvergüenzas que capitanean Diga esta los tres ronda. sinvergüenza.
¿What? ¿Qué son un rotativo, brother? Retiro lo... Y ese ronquido, loco, ese run, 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 ¿de dónde viene? Esos cambios no son de un Mercedes, manito. Y el Maserati no suena así. Eso es el Ferrari. Retiro lo dicho antes. Esto sí ha sido una salida top espectacular. Veamos quién son los 3 sinvergüenzas que capitanean esta ronda. El MC20 no suena así porque yo manejé el Dialofoque. Y el AMG GT no tira esos cambios. Eso es la Ferrari. Velo ahí. Y aquí os dejo la revelación. Ahí está. Ahí está, no se diga más. No se diga más, la Ferrari. El hueso, ¿cómo se tigres ponen a patinar esos carros carísimos? Esos tigres ponen a patinar esos carros Perdonad, carísimos pero como que no hay un sigo mañana. patidifuso tras ver esa obra de arte. Bueno, sigamos. Eso sí, un Civic. No, tú estás loco, tú estás loco, tú estás loco. No, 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 espérate, déjame ver esos cambios. Eso no suena a una transmisión manual, ¿no? Este para los que ¿Y tienen qué es lo que es esto, mano? Es un SBJ, tú estás loco. El SBJ no hubiera dejado solo a todo. Fácil en deducirlo, veamos que 3 protagonistas participan. Huracán. Eso en un GT3 RS. Sí, GT3 RS. GT3 RS, ya escuché los cambios. GT3 RS, manito. Venga la sentencia, tú estás loco, Yo te estoy diciendo a ti. Ya desde que yo escucho la transmisión, más que con el sonido del carro, es los cambios. Esa transmisión PDK de esos Porsche, te tira un cambio de ahí a ahí. Por eso dije eso no es una transmisión manual. Porque una transmisión mecánica, cuando meten el cloche, van al rato que acelera de nuevo. Mueve la cámara, ¿dónde la ponemos? ¿Dónde pongo la cámara? Arriba. Aquí. Te estoy diciendo, GT3 RS, manito. Duro, duro. GT3 RS. Nada más me he equivocado en uno hasta ahora, ¿verdad? Uno de mis favoritos. Wow. Solo nos queda 2 pruebas más en este video. Que por cierto, si te está gustando, suscríbete y dale me gusta. De hecho, me voy a esperar a que lo hagas. Fíjate. Mío, no tenemos cuenta para suscribirnos en esta vaina. Estamos en modo anónimo. Los views míos ni te pagan. Fuera coñas, suscríbete y escucha atentamente a esta joyita. Suscríbete y escucha atentamente a esta joyita. ¿Y qué es lo que es eso? Bueno, veamos los siguientes participantes. Es un Pagani. El Bugatti tiene un W16 y eso no suena. El Yesco, el Pagani, manito, obligado. Suscríbete y escucha atentamente a esta joyita. Pagani tiene que ser obligado, manito. O el Yesco, uno de los dos, pero el Pagani 99%. Velo ahí. Yo sabía. El 1% me guayé. El Yesco, lo que ese carro suena así. Seco todito, que da motor. Nada más como 3 porque pusieron Yesco en el chat. El jodido Koenigsegg Yesco. Os dejo con la revelación. El hueso, qué grasa, manito. Qué bendito carro, bro.
El que tiene un carro de eso puede morir feliz. Mira cómo se doble el alerón para donde tú gires. No sé a vosotros, pero a mí me pone muy cachondo ese coche. Y para finalizar os dejo con esta sinfonía majestuosa. ¿Qué charger de qué? ¿Y cuándo tú has visto un charger que haga su tu? Eso hace miau, miau. Eso suena como un gato, eso no hace su tu. Este lo he puesto el último como un bonus clip. Sí, parece Si un no lo 2J, adivináis, parece me un 2J. decepcionaréis como amantes de los coches. Parece un 2J. Sí, el Supra Mega 4. Efectivamente. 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 Desde luego no podía faltar esta eminencia de la automoción aquí. Os dejo con la revelación. Ay, mi madre, papá Dios. Espero que os haya gustado y hayáis adivinado todos los coches. Yo me despido aquí y nos vemos en el próximo video.